Дмитрий Медведев Дьокуускайга сырыыта Биир ньыгыл Россия партия чилиэннэрин, өйөөччүлэрин кытары көрсүһүүттэн саҕаланна. Көрсүһүү аһаҕас кэпсэтии быһыытынан ыытылынна. Партия чилиэннэрэ сүрүннээн республика социальнай-экономическай сайдыытын тула боппуруостары биэрдилэр. Ол курдук, уматык сыанатын хонтуруоллуур, тыа сиригэр медицина тэрилтэтин үлэтин тохтотор эбэтэр салгыы үлэлэтэр туһунан олохтоох нэһилиэнньэ быһаардын диэн премьер-министр эттэ. Маны сэргэ видеоконференция көмөтүнэн Орто Бүлүүтээҕи гаастаах сир үлэтин саҕалыыр сиргэ кыттыыны ылла. ЯТЭК хампаанньа үлэлиир сир баайдаах улахан бырайыага Саха сирин киин улуустарын күөх төлөнүнэн хааччыйыыга сүҥкэн оруоллааҕын бэлиэтээтэ. Маны сэргэ айылҕа гааһыттан пропан, бутан уонна мотуор уматыга оҥоһуллара күүтүллэр. Бу кэннэ Дмитрий Анатольевич республика Ил Дарханын Егор Борисовы кытары көрүстэ. Кини Саха сирин төһө да тыйыс айылҕатын учуоттаан туран манна ыытыллар үлэ-хамнас тэтимнээҕин, сайдыы барарын бэлиэтээтэ. Итиэннэ салгыы бу тэтими ыһыктыбакка үлэлиэххэ диэн этии киллэрдэ. Дмитрий Медведев көрсүһүүгэ сүрүн болҕомтону оскуола тутуутун, өрөмүөнүн боппуруостарыгар, үөрэхтээһин салаатын тупсарыыга уурда. Кылгас бириэмэһигэр бэрт киэҥ кэпсэтии таҕыста диэбин. Ити кэпсэтии сүрүннээн Саха Республикатын социально-экономическай сайдыытын олук буолар вопростар. Медицина боппуруоһуттан хаалаан социально-экономическай сайдыылар тустарынан. Аны саха дьонун долгутар вопрос муоста вопроһа турда. Онно эмиэ Дмитрий Анатольевич бу вопрос быһаарылла диэн бигэ эринэрди. Элбэх вопрос киириэхтээн бириэмэтэ кылгаһа эбэт буолан билигин атын мероприятие көстө, но бу партия членнэрэ уонна партияны өйүүр дьоннор Дмитрий Анатольевичка бэйэлэрин вопростарын өссө хоругунан тиэрдэллэр буолуо диэн бигэ эрэллээх.